Byddwn yn garedig i chi helpu ni gadw'r client daclus trwy roi ei holl sbwriel yn y bagiau di. We kindly ask you help us keep the fields tidy by putting all your rubbish in the bins provided. Diolch. Bydd y gemau nesaf yn cychwyn am 20 munud wedi 1. The next games will commence at 1:20 ar Caer yr Un, pitch number 1. Coleg Sir Gar Merched yn erbyn Bro Myrddin Merched. Caer yr 2, pitch number 2. Merched y Berwyn yn erbyn Coleg Iwerdd Atlantic College. A Cae Rhif 7, pitch number 7. Coleg Gwent Cross Keys yn erbyn Coleg Nef Port Talbot. Diolch.
Nesa yn chwarae am 20 munud wedi un ar cair i 1, pitch number 1, Coleg Sir Gar yn erbyn Bro Myrddin, cair i 2, pitch number 2, Berwyn yn erbyn Coleg Iwerdd sef Atlantic College, a cair i 7, pitch number 7, Coleg Gwent Cross Keys yn erbyn Coleg Nedd Port Talbot. Come on, Ad. Come on, Adam.
Good.